Giadíomh Harja Gaeilge gamer an seo, agus aniu tá mé ag deanú léirmheas Kirby Air Riders, an cluiche nua is mó an Switch 2 an bhí seo, agus mar go leor daoine eile an chéad smaoineamh a bhí agam leis an cluiche seo ná an bhfuil sé seo de dhíotháirí nuair a bhí Mario Kart nua agén cúpla mí ó shin, ach ní amhlaidh iad thoirbí cluiche eile fad atá ann agus cluiche eile ionta atá ann dar lom. Rinne mé físin eile hana féin ina raibh mé ag baint tríal as air ride mode den chéad uair. Is é seo an mó atá níos mó mar Mario Kart mar ras tradiisiúnta atá ann thuirsa amháin, agus buinm sult mór as an mó seo. Ach an differ is mó atá ann idir seo agus Mario Kart ná tá differ allmhór ann ag brath cén fhuinneoil atá in úsáid agat, mar níl i gceist amháin ach luas nó méachan, ach tá córas gluaiseachta difriúil fad ag brath cén ceann atá in úsáid agat, agus mar sin tá sé go hinnta ag baint tríal as achan fhuinneoil. Agus is é seo City Trial Mode an mó is fearr líne atá ann. Haithinn tú 5 bumaite ag tiomaint thart ag Gaeilge rudaí chun de fhuinneoil a ósú, agus ina dhé sin tá comórtas ann idir tú féin agus na daoine eile líne, agus deanann tú níos fearr nó níos lú ag brath na rudaí Gaeilge tú sa 5 bumaite riú. Agus tá mó sin galanta fad mar tarlaíonn rudaí difriúil in achan cluiche, agus uaireanta má bhailíonn tú rudaí chun luas níos fearr a chur de fhuinneoil, iarraonn sé seafóide fad mar tá tú ag rith mar coinne achan áit. Agus maidir le sin tá an FPS furfa sa cluiche seo. Cé go mbíonn 100 rudaí siúil an scalann ag an am chéanna, tá achan rud soiléir agus ag dul chomhtapa go bhfuil sé deachar rudaí a fheiceáil uaireanta. An mó is fearr don imreoir éonar atá ann ná road trip, agus tá sé seo go ddíireadh mar World of Light i Smash Brothers, mar tá tú toras fada le scéal ann, agus tá tú ag deanú minigames agus boss battles i dtarthú, agus tú ag fólam an scéal ag an am céanna, agus bhain mé sult mór as an cluiche seo fásta, chaith mé beidir 5 uaire ann, agus tá jeú éagsúla an fásta, agus mar sin ba chóirdú a bheith ag dul ar ais chun an mó seo chun achan rud a fheiceáil arís. Agus an taon mó eile nua atá ann na Top Ride, tá sé seo go ddíireadh mar a bheith ag imirt le carann a Hot Wheels nuair a bhí tú óg. Tá crack maiid ann leis an mó seo le na páistí nó le grúpa cairde, ach sílim go bhfuil sé an mó is lige atá ann mar níl i gceist le cursa amháin ach bumaite amháin den chuid is mó, agus mar sin iarraonn sé le dránach gan bhfuil. Mar a chimre mar sin, málam go mór an cluiche seo fiú má bhíonn Mario Kart World agat hana féin. Maithíonn sé mar cluiche eile fad, tá an graphic agus an stíl ealainne ionta, agus tá crack mór ann idir líne le City Trial Mode agus mar imreoir éonar le road trip, agus tá go litriúil 100 rudaí le dheanú agus le bhailú ann. Mar sin é don fís an seo go raibh míle maithfeá go bheith a bheith gar go háirde. Amór, slán!